Ou te tangi lou tama e, ia te oe ia ou ola ai, ia aumai le loto fou, ia alofa fua mai, ou te fia salamo. Ia te ai ma mea tua, ai ia magalo ou sese, e ia alofa fua mai, o lou alo lelei, le fautua ia ola ai. E uaga ma sese, ia alofa fua mai, ou te fia salamo. Ia te ai ma mea tua, ai ia aumai le loto fou. O ia alofa fua mai. Ua le maua so'u lelei, na o mea e leaga ai. Ua nau atu ia te oe, ia alofa fua mai. Ou te fia salamo, ia te ai ma mea tua, ai ia aumai le loto fou, ou ia alofa fua mai. Haleluia. Aleluia, faaneeneeina oe. Sitia lou suafa manumalo, Ieova le Atua o au, le Atua o le lagi ma le lalolagi, le Atua silisili ese, le Atua o le amiotonu, le Atua faafofoga tatalo, le Tama. Aleluia, osi feagaiga ma lau fanau, le Tama o folafolaga. Aleluia, aleluia, ia viia oe, ia viia oe mai le tasi tuluiga e pau mai le tasi tuluiga. Le oso ae o le la ma lona goto ifo, ia viia lou suafa e faavavau, e faavavau. Tumau ia te oe lou lava viiga nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Tatou ma lau afio i lenei taeao. Agalelei lau afio i le faasoaina o lau talalelei. Tou Agaga Paia, tautoalua ma i matou. Ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, faatalofa i lenei taeao i le suafa manumalo, le suafa mamalu, ma le suafa silisili ese o lo tatou Tapaau o i le lagi, na foi na maua mai i lenei vaega o le taeao. Faafetai, faafetai. Haleluia. Faafetai i le Atua. Ia maua foi lenei aso faaopoopoina i le ola ma le soifua. E le gata foi lea, faafetai i le Atua atoa tonu lava i le aso lenei lou 69 tausaga. Ia, o le viiga lea foi ia Tama i ana faamanuiaga ma lona agalelei faasoa mai. Tele nei tausaga o le ola, laitiiti tausaga e avatu ai le viiga o le Alii, ia ae faafetai i le Atua. Haleluia, pe mai pea pei o le fua o le sinapi le faatuatua, ia tatou te mafaia ai na faatino mea uma, viia le Alii, faafetai na te faapupulaina o tatou mata faaleagaga ma na ia taitai tatou i le ala o le amiotonu, ia ona o lona lava suafa, ia viia le suafa o le Atua. Ia, o le feau lea taumolimoli i lenei taeao. Praise God. Ia, o le tatalo a Paulo. Ma ia alo ese i le paie, ia matua faasatauroina ma ia faaleaogaina le olaga paie o le tagata. Ia tuu le mea o le paie a, viia le Alii, ina ia aveese mai tatou. O lea ua tatou iloa ese le, ese le agagata o le feau a le Atua ona o le, o le leaga o le mea tatou te o e vaavaai ai pe a e paie. Faatonu oe nei ata ma inseti o le loi. E le malolo ae tatou te o e vaai i ai ina ia tatou popoto ai. Ia le Alii, auā ua matou faalogo o ia te outou nisi ua amio faatalanoa, tagata na o le nofonofo lava, tagata nofonofo le talanoa ma Tusi Paia. Feau lea a le Atua, 2 le Tesalonia mataupu e 3, tusi mulimuli lea a Tesalonia mataupu e 3, 2 le Tesalonia mataupu e 3. Le la ua ou agai atu i le fuaiupu e 11, auā ua matou faalogo o ia te outou nisi ua amio faatalanoa. Hallelujah, praise God. E le o galulue, e le o galulue lava. Hallelujah. Ae matamatafua i galuega a nisi. Se le le manaia o le mea o lou vaavaai i galuega le fai. Ah, te tilotilo i ai i mea na e faatino isi tagata. Hallelujah. Ae te le o, ae te le o galue. Hallelujah. Te vaavaai i ai i mea e fai tonu le aiga. Ae te le galue te atu na le faa. Talou taunuu atu a e vaai me faatalatalanoa foi ae le o mafaufau i ai. Sea. La e tau mai la e pe, la e oti. E leai ma se ola faale-Atua o i totonu o le tagata. Faapea mai le fuaiupu 12. Ia ma le mea lea o le alu vaai galuega a le isi tagata i le alu atu la e manaia galuega ma vaai. Haleluia. Ae na o le tautala faalavelave fua i isi tagata a. O le manaoga lea o le Tusi Paia ou te faalavelave i galuega la e fai e le isi tagata. Alu e vaai sau galuega e fai. Matou te fai atu i e o faapea, ma ai, ai oi atu i ai, ona o lo tatou Alii o Iesu Keriso, ia galulue, ia latou galulue ma latou, ma latou nofo fifilemu, ma le lē nofo fifilemu, ma ia latou aai i a latou lava mea e ai. O lona uiga o lou galue mai ou lima, o le faatonuga lea a le Atua, o mea tatou te galulue ai, tatou te aai ai. Tatou te le galulue fua, tatou te le aai fua i galuega a isi tagata. A, o mea tatou te faia, haleluia, o mea tatou te galulue ai. O lona uiga, lea ua tatou iloa, a e le galue, e te le ai. Manaia le Afioga Paia a le Atua. Aleluia. Ona o le suafa o Iesu Keriso tatou te feapoapoai ai. Mo tatou faamalosi ai. Aleluia. Ia galulue ma le lē nofo fifilemu. O le isi tagata e e na o le nofonofo a, a, ae la faafefea la na ai lou toalua ma lau fanau. Hallelujah. Afai nei la o lau fanau e laiti, e le i maua ni galuega, o le a faafefea na fafaga nei fanau? Ia talanoa atu taita ua fai lata fanau ua matutua e leai ma se isi e le o faigaluega a. O ata galuega na faatino i lata fanau. O lata aoaoga ma lata faatonuga. Atoa foi ma le taumafai foi o latou olaga a o ola mai. Ia lea ua uma lelei a tamaiti toafitu faigaluega uma a nei tamaiti faapena foi toatele a. La a o le upu a e faapitoa mo le taimi nei i le tatou olaga faatalatalanoa. Ia le Aleluia. Ia e O ia foi la lea vaega, ae afai e tatou te i totonu o le galuega a le Atua, ae tatou te na nofonofo ma e vaavaai i galuega a nisi. Na o lou tilotilo ma e vaavaai i galuega a isi tagata. O le a faafefea na e, o le a faafefea na e fai? Afai o le mea le a galulue uma i le Ekalesia. Haleluia. Ina ia fai sao tagata uma ma e ala i a latou galuega, ae savalivali mai ma se savalivali mai ma ou lima ma le leai o se mea. O le a faafefea na e fai? Fai atu galuega a e sau e te galue, a e sau e leai ma se mea aumai e faatino ai le galuega. Se e sau foi ma se pauga mamoe po o se mea e fai se supo, a e leai se mea. E toe ai ʻoe i le polokalame i le suafa o Iesu Keriso. Faamolemole a e maua lenei polokalame ae fai e te le o gaioi, e te le e te le galue, e te alu e te Haleluia, ae a o atu la ae fai mea ai a le Ekalesia. Se mea manaia ia te oe na lou ai, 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 ola e te ai lou faasala. Leaga o lea ua aoao mai le Afioga Paia a le Atua. Aua le faafifilemu. Aua e te faafifilemu. Ma i o latou aai, iā latou lava meaai. Vaai, se le manaia o mea e te ai e manogi. Me maua mai lou malosi. Me te maua mai mai le tausinioga ma le taufetuliga na fai. Aleluia. Ae a sau la na o lou sau faatalitali ai. Viia le Alii. 93. A o outou le ausoe, aua ne i outou faavaivai i le amio lelei. Ia lea ua toe avatu le amio lelei, a. A faafefea la na e maua se amio lelei nā mea na o lou sau ae ai? A fea na e maua se amio lelei na o lou sau ae faatalitali i galuega a isi tagata? Faatalitali i ai galuega a lau fanau lelei, a o lou sau i mea e fai o mea e fai pei o le Ekalesia a le Atua. Pei o le lotu tatou te o i ai. E tatau ona tatou galulue. Aleluia. E tatau ona tatou galulue. Ua e le maua le taimi na fai ai le falesa, galue mo se isi mea. Ua e le maua le taimi na fai ai le hall, fai e oe se isi mea. Ua e le maua le taimi na ioe ae faatoa e sau, ioe faapena. A. Ua e faapena le toatele o tagata a tele mea na fealualuai le fealualuai solo a, ae le o mafai ona fealualuai e le upu a le Atua, o le upu a lea a le Atua e tu atu e aoai tatou. A tatou le tino ula mo tatou faatinoina le mea finagalo i ai le Atua. O i tatou o ni tagata tetee tele i le upu a le Atua. E le fiafia le finagalo o le Atua. Pe afai e le gauaʻi se tasi la matou upu i lenei tusi, ia faailogaina lea tagata, aua foi, aua foi tou te feoaʻi ma ia, ina ia maasiasi ai ʻo ia. Ia vaai la i le mea leaga. Lea ua e le lavea ka le lavevea i mea e faia le Ekalesia. Pe afai e le gauaʻi se tasi i la matou upu i lenei tusi, ia faailogaina lea tagata. O lona uiga o le faailogaina, ua fai ma mea matamata oe a le Ekalesia. E tau loa mea fai e ke le i ai, ma e le mafai na e toe a ua fai oe ma tagata faaele pei na o se pei se tagata asiasi. O le fautuaga a le upu a le Atua i lenei taeao. Hallelujah. Praise God. Fautuaga a le upu a le Atua. Afai e le gauaʻi se tasi la matou upu i lenei tusi, ia faailogaina lea tagata. Ana ia tele le feau a le Atua momoli mai. Hallelujah. Aua foi tou te feoaʻi ma ia ina ia maasiasi ai o ia lona uiga. O la ua faailoga. a e vaai e tatau ona e ma i le mea lea e tupu ia oe. Pe faifaiga ai a le Ekalesia po o le a se faamanuiaga, e le avatua se mea ia te oe aua la lou fai aua na ave uma tupe a tagata na fai saogamea a tagata e sau oe e ke faalolo ae ke sau oe e ke fai mai ia upu e ke lona uiga e le tatau ona e ai. Lona uiga e le tatau ona e ai. A o se feau foi lea mai le Atua e aoaina ai le mafaufau o le tagata ina ia e maasiasi ai. Mai ia e iloa ua faailogaina oe, ia na e alu loa le isi si mea e alu ai solo le ekalesia lea na ou i ai. Ua, ia ese lava le mea le faalogo le, a o le aoao o le Tusi Paia. A lea ua ese le mea ua e alu faapulu salalau ai le tala e uiga i le ekalesia. Aisea, ua e ma, ua e maasiasi. Leaga foi e te le, e te le galue. E faapena le auala a Satani e sau faa taiga lemu, e sau faa faanofonofo oe, ma fai atu manatu leaga ia te oe. Ia sau loa le aoaiga a le Tusi Paia, aua tou te toe feoai, ina ia maasiasi ai. Ia lele foi ua toe alu toe tu mai o mai ia. Ioe, ua e ma ai, ua e laga foi na o mea ma ai tagata mea a le tiapolo. O le tino, mafaufauga e leaga, e leai se mea lelei e tupu mai ai. 15, Aua foi tou te manatu o ia o le fili, a ia outou apoapoai atu ia te ia pei o le, pei o le uso. Ia, e maua lea polokalame. Aua le manatu oe o le fili, a, po o le tagata lea o le fili. A ia o tatou feapoapoai i ai, a tatou alolofa i ai, so, lona uiga. Ma e ua o le afai e tau mai ina ia e maasiasi. O lona uiga, o la e i ai tagata o la e tatau ona tou mafuta o fai ia te oe se faamalosi, se faamalosi, se faamalosi. Ia lele, faamalosi galuega a le Atua. Faamalosi galuega a le Atua. O lo tatou Atua, o le Atua malosi. O le Atua o le oa ma le tamaoaiga. O le Atua foai ma le Atua na te foi mai ia te i tatou mea e tatau ma le aso, ina ia o tatou malolosi ai. I le agalelei o le Atua ia te oe lenei taeao e faalogologo i le upu a le Atua. Praise God. Apoapoai pea le auso ina ia malosi ai le isi tagata. Tiga na vaai atu le isi tagata o ia o le aoao, o ia o le tiakono. Haleluia, o le taitai, o le a le vaega, o le a le vaega. E faapena le faamiemie o le tagata. Miemie faapena le foifoia'i o lagona o tagata. E te le ai le upu a le Atua, e te ai i lou mafaufau ma ou lagona faaseseina ai oe. 16. O lenei o le Alii lava e ona le manuia, ia foaina atu e ia le manuia ia te outou e le aunoa i mea uma lava, ia ia te outou uma lava le Alii. Ia, le Alii tatou te faalagolago i faatoatoa tatou te malosi ai. E leai se malosi o se tagata lava ia. E leai se fale malosi e te alu e faatau mai ai se malosi. E leai se fale, haleluia, fale agaga paia e te alu faatau mai ai se agaga paia. A lea fai mai lona uiga, tatou te o i le Alii. O lenei o le Alii e ona le manuia, ia foaina atu e ia le manuia ia te outou e le aunoa la i mea uma lava. E le mafai ona foi atu e le Atua ia te oe se manuia pe afai e te le galue, pe afai e te le gaioi, pe afai tatou te le tausinio i lea taimi ma lea taimi. Haleluia. Praise God. E faamanuia le Atua, e agalelei le Atua. Haleluia. Tele foi mea tatou te fai, aua o nei vaitaimi e le o alu fua le isi fanua, le isi aumai isi fanua nei. Tu ia fanua i, i nuu i tua ua e mafai ana e fai a tulaga na e ai ai mo mea o togā ulu foi ai e tutupu i tonu o fanua ai. E mafai ai si i isi nuu na o tagata toli mai le ulu, ua o ulu sa alofa mai le Atua, ia tuu foi le avanoa i tagata e toli pe mo le tou fanua, ia o le fanua o faamanuiaga, ia faamanuia atu ai se isi tagata. A o i nei la, e le mafai ona e alu fua atu. No atu ananafi i lau togā ulu i gauta ma le togā fai. Togā taamu, a ulu atu. Ia. I ua e tu ai tafatafa o fale faifeau o fanua o isi faifeau ma isi ka. Ia o lou le lagona a o ai a le tagata e fia alu atu ae ae fia ai. Ia o la e aoga e fafaga ai ma ai ai nai tamaiti. Ae le gata foi loa. Ae afai na le alu ae faamoemoe atu i le togā ulu le la e toli ai ni ana ulu. Haleluia. E tatau foi la ona alu ia avatu se ulu e avatu e toto. O le isi 5 tausaga po o le 4 3 tausaga, 3 tausaga, ua tupu, ua tu mai le ulu. E i lou ulu e i tua i le lou fale. O le ulu e see mai le fale, i le isi ulu na. Tau le fāgata o laitiiti. Sole, e le atoa se tausaga mo fāgakagakaga koe le ulu. Sole, ae fua, ae fua maulalo ai le ai ona o le ulu e sau o le tatupu o le ai sole. Ua uma ona tua le upu a le Atua e fua mai i lea masina ma lea masina. E fuafua e i ona fuata o lea masina ma lea masina. O kaimi uma e fua ai le ulu e pei a, sole. Ua le o se laau a faakusa leaga o isi taimi e i ai le fua kakoko i ai le fua faapena foi le vi a le a le ulu le la. Sole, na na uma atu a e silasila mai ia ia le ulu ma silasila mai le Atua i lou ala ku keukeu ma ou ala ku i o te tilotilo ma ou matamata i ai le ulu. A o le fua e fua laitiiti lava ke e kau ai ka miki i lalo ia ia ona fua. Te nofonofo le matamata mafaufau i le agalelei o le Atua. Tamatamata atu foi laau o le nuu le Isaraelu. Oka le fua maualalo ma faapena. E tole uma talatala atu tavavae i le fua mai a faapena ia ua o le uiga la lau tala i lau fanua la i gauta o atu la ananafi. O ua ua toli e tagata ua wow. So le koli pē. Ia faafetai o la e ola ma tupu ai, ma tupu ai. E aoga ai lo le o ae o mea pepe i lalo a, ia ulu pepe i lalo a la e fia taumafa tagata, fia ai tagata. Manatu lea, a na ou alu e fa, te fia ai a le ulu la. Ou ou alu atu loa e faatoli mai sa ulu, ou alu atu leai ma se ulu. Ou alu atu sole, sole. Na o mo mea o lou mea la e taatitia ai la. Ou le iloaina la o ai ia, ia tagata. He aoga e faamanuia ai le Atua mo i latou ma oona ai ma malolosi ai ia auā latou galuega tiute ma faiva. Ae ese le taua o lou vaavaai o la foi ai mo mea o ulu see i lalo le ulu. Fefe la ae o e totō a fefe la ae alu tagata e koko oka se faamanuiaga. Oka se lelei. Oka se manuia e maua. Mo pe alu totō i ia le Ala ta ita nā faasoa lenei taeao ma le agalelei o le Alii. Tatou galulue i o mea i o tatou lima. Galuega e tau tatou o e fai faamanuia. Pēnā foi ia, ia o tagata i fafo e fai sau galuega. Ia ua o outou e leai ni galuega, na o le alu lava e fai se galuega. Aleluia. E le afaina tagata la e faigaluega fanau, ia, la foi taputapua'i atu latou ia ma. A o le tagata la le leai se galuega, ae na o le moe lava usu ae i luga. O le, ae alofa i se fanau. Talofa atu i, talofa Fiu Malosi. Talofa ia te oe le faletua o le failautusi, ma ou vaai atu. Haleluia. O a mai le failautusi, ia alofa tele mo oulua lenei taeao le gata i lea o tamaiti tapena atu mo le aoga, ia o si outou aiga atoa, ia agalelei le Alii i tiute ma faiva o lenei aso. Malo le oe o te talanoaga i le le i le tagata e le gaioi. Aleluia. O lau galuega foi i le galuega a le Atua, e alolofa mai tagata ia te oe, ona o lea e te faigaluega ma e fai se faasoa lelei foi e manuia ai le loto o le Ekalesia. Tusa o lau galuega lea, o lau mea lea le toto o loto o le Ekalesia ia lau usiusi i lea taimi ma lea taimi. Faamalosi, faamalosi, faamalosi. Aleluia, e aoga foi ia tatou faifeau. Ah, tatou faamalosi le upu a le Atua ma tatou faamalosi le galuega a le Atua. Agalelei atu le Atua, maua lo outou malosi auauna a le Atua. Ia aua foi le faasoaina o le talalelei ma o a galuega ua avatu, ua tofia ai lo outou paia ma lo outou mamalu, ia o le tatou galuega na fai, fai, fai tele. Ia agalelei atu le Atua ma fesoasoani atu le Atua. Aleluia, i outou faiva alofilima i lea taimi ma lea taimi. Ia, viia le Alii. Praise God. Ia, ia, o tatou mea na e fai, ia tatou vaai atu foi. Faafetai lava mo le faatalofa, faafetai foi mo, mo safifiga alofa mo le aiga. Ia, ia, faamanuia foi le Atua. Faasoa lea iā Luka Sanerivi. Faasoa lea iā Luka Sanerivi. Moni. Ia, faatalofa atu foi, viia le Alii. Se le manaia o le ua oo i le faaiuga o le tatou tusi lea. Praise God. A Tesalonia, le faapea mai. O lenei o le Alii lava e ona le manuia, ia foaina atu e ia le manuia ia te outou e le aunoa i mea uma lava. Ia ia te outou uma lava le Alii. O lenei o le Alii e ona le manuia, e le mafai ona aumai e le Atua ia te oe le tagata nofonofo, ia te oe le tagata moe, ia te oe le tagata e le mafaufau lelei, e leaga lou mafaufau, le mafaufau tonu i le mea e tatau ona fai. E le faamanuia atu le Atua ia te a lenei o le Atua e ona le manuia ia faamanuia, e le faamanuia le Atua ia te oe. E te fiu e tautuli atu le isi tagata la le faigaluega ma galue ma fe te fesili o le a le mea ua manuia ai le ai e te le tau fesili i ngā mea a tuli pea i ou mafaufauga le a le mea ua eseese ai oulua ma le tagata la tusa uma. Afai o le tagata la e poto tele o faigaluega i ofisa, a o oe te le ofisa, e tutusa lelei ia lua faatinoga pe afai e faatino a lau galuega na e te ola ai. Pe ke i le kamupani, pe ke i fea, pe ke i fea, pe ke nofo i le fale. E sau foi le tagata la e tiga mai lona mafaufau galuega a oe. Leaga o galuega o lima e ke olioli ia oe ma e fiafia leaga o mea la e fai ou lima i lou aiga. Ia manuia. Ia ma e faatalitali i le Atua o tatou e to faasusu ma keukeu a o le Atua e faatupu. A. A o nai tagata ia e fetaia ai ma galuega e laku i lea mea, laku i lea mea, sau lea kala, sau lea faatonuga, o a mea aumai. Ia, i ai foi tagata la e galulue faatasi, ese foi a latou sikaili, e i ai isi tagata e gaoi, e i ai isi tagata e lima tago ese e sue atu mea faapena. E fai lelei atu e isi ae omai faapena mo mea o galuega tetele ia e faigaluega ai le isi auvaega ia. A o oe e te nofo i le fale, meinga o le saka, e alu atu tōtō si mea, ioe, e te ai ma le fiafia pe a ina e vaai atu i le fua mai. Io, praise God. Pe leai sau tupe sau ala tagata avatu atu o tupe afai e fua lou ai e lelei lou maumanga o au kaloga e tele tau faataua. E sau ala tagata ama ia atu o le tupe ae alu alu aumai le talo. E le pei la o au e lei e lou toga ulu e o mai a tagata ai fua u ulu ma ave ia ae a au ke le o maua mai ai se kupu. Aisea? Leaga o lou loto lea ia faaaoga e tagata. Leaga le mau ke mamao mai i, leai nisi e o ia i gauta. Afai la e faatoa alu atu le taavale la e alu atu i se taimi. Ioe. Ae faafetai o lau ua toto i lalo lau ola ua laku anga ola le mea o le aufa. Mai pe ke ufi a mo se kou aufa ia le i ula. Ua vaai atu ala na alu le alii gafa i le moli gauta ala e ke vaai o la i ia aufa i gauta. Ia tā mai e fai ai se mea ai pe a, pe a ke umu sue se fai. taamu, ia la gao au e lelei lau fisi taamu ngā langa whai lau konga taamu la gao au e lelei lau fisi taamu pe a pe a ufi ai taamu a o ke lo ke na le pau mea ua ua ai foi taamu ali. E faamanuia le Atua ia te oe. E le faamanuia le Atua i tagata le galulue, ae faamanuia le Atua ia te oe le tagata galue, ma tumau ia te oe manuia o le Atua. E te faalogoina a le oa ma le tamaoaiga o le Atua. Faulai, foaina mo oe. O i taono loa i upu lea e 17. O le alofa o au o Paulo ua tusia i lou lava lima, o le faailoga lea i au tusi uma lava, ou te tusi faapea lava. Ia, o le lima o Paulo o le tusi. Ia ia te outou uma lava le alofa tunoa o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, o mea uma e fai, e fai le alofa tunoa o le Atua. Le alofa tunoa, agape love, na o le Atua, grace of God, ah, na o le Atua. Ioe. Hallelujah. O le manaoga lea o le Atua i o tatou ia ia te i tatou le alofa faasoa, ia te i tatou le alofa i lea taimi ma lea taimi. Lea ua tusi mai Paulo, ia, ia i totonu ia te i tatou. Ia ia te outou le alofa tunoa, ia, la outou auauna o Paulo, e faapena foi ona ou fai atu ia te oe le faasoa lelei taeao lau auauna. Haleluia, tautua oe ma le agaga faamaulalo i le suafa o Iesu Keriso e ala ai le feau. O le feau, o le feau e uiga ia Keriso toetu. O le feau e uiga ia Keriso manumalo. O le feau, o le feau uiga ia Keriso, le na ia totogi e lau agasala ma lau agasala. Viia le Alii. Ua uma ona faataunuuina, na valoia, ua faataunuuina, a lenei ua tatou toe molimauina e faatali ai le afio mai o Keriso e siitia lana Ekalesia. Ia faamanuia le Atua, ia tau mai, o i ai le manuia ia te oe, ai le malosi ia te oe, tatou te malolosi ai e le aunoa. Faamanuia i fuafuaga o lenei aso, ona o Iesu. Tuli mai lau polokalame le ta 12. Ai mai inu e mamao le ala ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Manuia galuega o lenei aso.